poquito, que yo prefiero darlo con la cámara guardada. Sí, mejor. Que ya me di uno una vez. ¿Sí? Bueno, pues aquí estoy en la presa Madín y pues es algo increíble todo esto. O sea, no paras de tomar fotos. O sea, para aves en vuelo, tienes para practicar y para quedarte aquí todo el día y no paran, desde pelícanos, garzas, patos, cormoranes, de todo. O sea, increíble lugar, de verdad. Pero la verdad es un lugar muy padre que les recomiendo visitar al menos alguna vez. Hay
Hay paseos en kayak también, puedes rentar un kayak y pues estar aquí en el lago, o puedes solamente sentarte aquí en las piedras y disfrutar de esta maravilla. Es realmente increíble. Yo creo que yo me podría quedar aquí todo el día si no es porque ya me está dando un poquito de hambre. Pero pues realmente podría estar aquí todo el día sin problema. Es un lugar realmente fascinante.